Hai guys, ketemu lagi dengan Ara. Hari ini Ara bakal mengumumkan siapa yang dapat tasnya. Ini dia, dan warna pink. Siapa yang menang? Ayo kita lihat. Kita hitung dulu ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yang warna pink 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hah? 7. 7 juga? Coba hitung ulang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lagi. Kita bakal lihat komentar. Siapa yang berhasil jawab, kita akan antar. Mana ya? Ini siapa nih? Si Aisyah 296. Kak, jawab ya. Tas pink 5, snack ungu 7, snack Kak semoga rezeki. Salah ya? Salah dong. Karena yang pink? Karena yang pink itu 7. Jadi 7 ungu 7 pink ya? Iya sama. Ada jawaban yang benar nggak sih tuh? Nah, kita lihat. Ini ada user apa? Nggak bisa baca. Bismillah, tas pink 5, snack tas ungu 6. Kak semoga benar. Salah. Ini siapa nih? Bismillah, tas pink ada 5 jajan, yang tas ungu ada 6 jajan. Si Marsha nih. Bismillah, semoga dapat tas ungu. Bismillah, tas pink snack ya ada 7, yang ungu ada 6. Hah? Dikit lagi padahal. Terus? Ini siapa? Marsha. Bismillah, tas pink please. Cynthia mau jawab tas yang pink 5, tas ungu 6. Salah. Mau jawab yang pink 5, snack yang ungu 6. Salah. Kenapa nih pertama? Bismillah, tas pink snack ya 7, yang tas ungu snack ada 6. Hampir nggak ada guys yang menang. Nggak ada yang menang? Nggak ada. Ya gimana dong. Berarti nggak ada yang benar ya? Semua salah? Marsha yang pink 7, 2. Berarti Aisyah nih ungu 7 benar. Yang Vira Zahra Masukin aja, kalau salah semua masukin aja di undian nanti. 7, nggak ada yang benar. Nggak ada yang benar. Tulis semua namanya, nanti kita kocok. Biar aja ya. Oke. Hai guys, karena semua jawaban salah, jadi siapa yang sudah komentar di kolom komentar video kami akan masukkan nama-namanya di dalam satu gelas dan kami akan kocok. Siapa yang keluar, maka dialah yang akan berhak mendapatkan 2 tas ini. Oke guys. Ini ada 7 di sini, namanya udah pada lengkap ya. Nih. Yang ditulisnya D apa gitu. Soalnya bingung namanya siapa, nggak kenal soalnya. Kecuali ada namanya guys. Ini kita susun, nanti kita acak. Ini dia. Namanya lihat. Mama kocok ya. Ini tas. Hah? Ini untuk tas pink dulu ya. Iya. Ambil lah, ambil pakai tangan. Kamu boleh ngintip. Siapa? Siapa ya? Akila. Akila untuk tas Pink. tas pink. Terus Lihat. Nah, kita ambil aja pakai. jangan nggak boleh kita kocok. Tuh, lagi. Coba Mir. Jafira. Siapa? Jafira. Jafira dapat Selamat
buat Akila yang mendapatkan tas pink, dan selamat Zafira mendapatkan tas ungu. Tunggu konfirmasinya ya. Bye. Jangan lupa subscribe, like, komen. Tunggu giveaway-nya selanjutnya ya. Dadah.